Dihita saluhutna amanami dohot inanami ruas ni huria adorang so tapuka pertanyangatta di bornginon taparadi tapasonang rohatta martangyang nahohom mahita. Amin. Tapuji ma Tuhatta marhite edde nomor 520 sada ayat sada dohot ayat tulu. Sangat dijauh bana sumting buli walgani holonga nang tarasami dilehonanana nasa sadai manobus hita jolma wardosai puji madebata oleh manusia las roh somba madebata dapoton Jehovah nasun timuli marhite anana Tuhan Yesus algasi kutuma manmide bata tungso hasuhata holong niroha tujon mabarosa asinoroha iyo kapodala lautu banua puji madebata oleh manusia las roh sumba madebata dapoto Jehovah nasun timuli marhite anana Tuhan Yesus Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapatean, jala parmulaan ni nasa na adong, na tamado ibana, di na tinogihon na torok anak tuhasangapon, padinggaton sun iduk ni hanguluan na sida, marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sinirohaon, nunga ditatapho hami bangsomon, aidang majuaho mangalehon anakmu nasa sadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taonon na haleaon dohot siak ni bagi, sahat rodi hau na pinarsilang. Sa itupahi hami marhite-hite asin ni roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami diak kasih taonon, asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi porbadia marhite-hite hami. Amen. Epistel dihita di
pertanyaanata imana tersurat di Lukas sia mamuka sian ayat 20 sahatu ayat 30. Marsori-sori mahita macaha. Marsangap Tuhan Yesus didolok. Arga ualuari dung salpu hataodeng ditogihon masih Petrus, si Johannes dohot si Jakobus nakok tudolok martangiang. Jadi mujina martangiang ibana, menumbarma rupani bohina, jada makinang-minang Makatai madua halak dohot ibana, ima si Musa dohot si Elia. Makasana urdu nasida idau, akanang nakaon ujung nilakana, sifat dimana di Yerusalem. Terpodom do anggo si Petrus dohot akadonganna. Alai dungdungo nasida gabe di ida mahasangapon nai nang halak na duai jongjong di lambungna. Jada mantahi sirang nasida sian ibana, nina si Petrus mamandong Yesus. O guru, dengan nai ison, upauli hami ma sosoko dulu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Sorong di puto nani domnai. Madok songoni dope ibana Roma obun sada mangalinggomi nasida gabe hatahuton manasida lau bongot tubagasan obuni. Jadi makuling masada suara sian obuni mandok. Odo anakku natar pilih, tanu kamu ma ibana. Rak mahita majaha. Jadi dung makuling suarai sasada Yesus nama dapot nasida disi laos mauhom do nasida dang dipabotohon nasida tuagia ise anggo diaka ari olak nido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Maret dehita Markor Serapim Sidung Serapim Markor mamuse remaja panang naposo.
Marede mahitas sian buku ede 747 ayat 1 dohot ayat 2. Oh Tuhan, togu-togu tu ruasmu Tuhan, na uasanmu ain di hatan, sai patama au na puso, manjohala na dau siano, rodi na sotu mandaho, Martangiang mahasian sahalak ruasta pinasaha ma tu inang opu de bora boru sitorus. Martangiang mahita. Moliate puji-pujian hasangapon hamuliaon. Di sombahon rohanami tu adopan muna badiale de batajahu bamanami na marabangsa di Banua Gicang. Sialahu pakilalau kami dole amang dengkan basam dot asiroham. Natoktong doho mga ramoti hami. Mamasu-masu lakkan ng ulawan nami. Mga leo di hami gogo depos ni roha. Laho madala ni ari-ari na pinasaha mo tuhami Tuhan. Tuhan molate ma dilokotiki hami di Bornginon. Ima di pamuhay ni pertangiangan sektor apala di Bornginon. Molate ma disaluhu na Tuhan di bagasan na ipasok kami marpung di bagas surom na badiyawan. Alani Tuhan Yesus, Tuhan do pasaton nami, parsauran nami, parpungan nami apala di Bornginon. Asahoma Tuhan, mangajari hami marhite tondim di porbadiay. Lao mga tusi, barita nauli na nagsibagyon namin no na pinasaha ni parbarita nauli apala di Bornginon. Tuhan, upakilalaw kami do Tuhan di taon 2025 Tuhan. Toktong do didungani ho hami, diramoti ho do hami Tuhan, dilokotiki hay pasod di hami. Dang naswado nga kahamaolon huwa do pihami. Alay gumodang do Tuhan las ni roha. Di hamaolon na huwa da pihami toktong di parguguy ho hami. Asaboy ho hamon ako kami akaparalawan ni Tuhan hola mga sahok ko. Ale Tuhan Yesus, pasatami ma di taon 2020 namon. Ngolu nami hola tutanganmu, lakka nami, tanumobi pertanyaan sektor di hami ganuk minggu. Asahoma Tuhan, mga lauretani roha di hami ruas ni Huriam. Asabuhi hami la Tuhan marlas ni roha, marretani roha, laho manguduti pertanyaan nami di sektor di tahun 2020 Tuhan. Pada wakam parmaraan, pada wakam na mga batilak nami Tuhan. Asa toktok kami Tuhan, pasu-pasuamu jala toktok kami marhapo sa tuho, dilakka nami, diulawan nami madala ni tahun 2020 namon. Tuhan, upakilalaw kami do Tuhan, danga dong nasotar patupaho. Jali di tahun 2020 namon daku boto hami ali Tuhan manangahan na masa.
Tuhodo pasaton nami ngulu nami tahun 2026 Tuhan. Asa hotok tong madungani hami, mga ramuti hami, mga logogo di hami do pos ni roha hola mga sawko. Buat kami do biditangang nami le Tuhan, ima pangulan nago tiki, sian pendeta resort, pendeta sude guru huria berprodiakones. Songoninang situa sude, calon situa, tuhodo pasaton nami Tuhan. Leho dinasida, bisuk, parsahalay parbohali nasida Tuhan, madalat to pelayanan nasida, asa marhite pasu-pasumi Tuhan, buoy ale Tuhan, pelayanan nasida ay mardalan hombar tulong maroham, gabi tawhasang apon di guarmo na badiyay. Moliate Tuhan Yesus, subuh kami do pedetang nami lamang, aka pinopar nami paisan nami, met na magodang, aka pahupu nami, do sude ruas ni huriam tahe, toktong do hami, pasato diri nami hola tutanganmu Tuhan, asa homa madungani hami, mangaleo di hami gogo do pos ni roha, asa tutok kami marapos at tuho di ngulu nami, madalani hari-hari na pinasaha mo Tuhan di tahun 2026. Mulate madisuday na Tuhan Yesus, leo reta ni roha di hami Tuhan, leo nukap ni roha, ringkas ni roha, disuday ruas ni huriam, lao manguduti pertanyaan nami tu tahun 2026, asa toktong di bagasa reta ni roha kami oleh Tuhan Yesus. Pasu-pasu oleh Tuhan, nang aka pangulan nagot tiki asa toktong di bagasan las ni roha, manguluhok kami, ima di pertanyaan ado kegiatan, na pinatupani huriami Tuhan di bagasan las ni roha do tahay pason. Tuhan Yesus, sato kinay ng bigon namin hatam, mangido maham to dopanmu, tondimima mga rajay roha do pikiran nami, asaboy Tuhan, ubigay hami, hutangihok kami, tuwawhok kami, turohan nami, asa marboha lahami sa bagasurom na badiyaon, nang pangulano ti kinapasato baritam na uli parbohali parsalay parbisusi asa takas di pasaha na sida berita na uli takas subegi hami marbohal mahami Tuhan lao sibanon nami tugano bagas na bibedo to kana humulak kami asa buhi hami margogo di na madaling taon 2020 naman upakilalaw kami do Tuhan perdosa na gudang doham na badia dong ho urasi mas dosa nami, saya sama dosa nami Tuhan, ampuni mahami, sa nahahurangan nami do dosa nami, sa tamami jong-jong dedo pamajalo pasu-pasumi. Tangihon mamang, tangiang hilit nami yon, marhiti anakmu Tuhan Yesus Tuhan namar tangiang kam Tuhan jalaman dok muliate. Amen. Tabigima ede puji-pujian sian Marsaringar Family Choir. Laos diuruti musian non kor sian punguan lansia.
Aredehitasian. Nomor 125 ayat 1 ayat dulu. Tapasada marohatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata nahutadahami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Madok moliate mahami Tuhan. Disude ngolu na nilehonmi. Mamolu sa tahun na bolon di tahun 2025. Tolhas tu tahun 2020 onomon. Tarpuji maho Tuhan, disude asi ni roham, nang hujalo hami di bagasan bornginon. Sude hami ruas ni huriam, rabdohot parhalado, namarsada tahi hami Tuhan, patupahon partangyangan pamuhai di tahunon. Mamuka sude ulon parsaoran, ulon kategorial, ulon parpunguan sektor na adong di huriam HKBP Pekanbaruon. Alan ima ale Tuhan debata na mangido hami tuho. Top pamadihami rohanayas. Asa marhay baruon hami. Asalam sumurung sihol ni rohanami Tuhan. Dinalaho marsaor dohotto. Tumangihon hatam. Mangguruhon hatam. Lumobi ma mangulahoni dingolu nami sigano pari. Sudedo hami ale Tuhan tarjo
Asa gabe si hati dakonon maka tidakon lomo ni roham. Dohot mangulahon hatam di ngulu nami. Atong pake mahami sude saluhut na Tuhan. Gabe aka naposom laho mamaritahon guarmu dilihat portibion. Ale Tuhan debata aman nami. Neng hutangiok kami mahatam na badiay. Buhay marohan nami Tuhan. Asa toktong todim todi perbadia namian mangarajai hami ganup marsada-sada. Buhay mapinggol nami Tuhan. Asa tangi tinggil hami Tuhan di hatam. Jala buhay ma parnidan nami. Asa takas suida hami Tuhan. Sudi pabahenanmu dohot panguripomu di hami di pardalanan ngolu nami. Pasu-pasu ma ina nami inang padita resot dinalaho mamaritahon hatam na badiay di bornginon. Ale Tuhan debata aman nami. Godang nai dope ale Tuhan na husak kapi hami di ngolu namion. Lumobi ma Tuhan huriam di tahun 2020 onomon. Alani ima Tuhan debata aman nami. Unang loas hami mardalan holak kami sadiri. Ale naing matoktong ale Tuhan hobar tu lomoni roham, hobar tu sakap mima. Ay ima Tuhan na dumenggan di ngolu nami. Ale Tuhan debata aman nami. Pasu-pasu ma sude akka parhalado. Dot akka naposom na diutuso ale Tuhan na marhobas di tonga-tonga huriam HKBP Pekanbaruon. Asasian sadok rohan nami hami Tuhan. Laho mangulahon ulaon pakobasyon nami, sian ias ni rohan nami, sian ringgas ni rohan nami Tuhan. Saliling diloko Tuhan, di hami partikian, dohot hosa hangulwani, pakyon nami ma Tuhan, patupahon na dinggan, diaka pakobasyoni. Pakyon nami ale Tuhan, laho patupahon na dinggan, diaka pakobasyon, nang di sektor pe, di hurion ale Tuhan. Na pinasahatmu Tuhami. Ale Tuhan debata aman nami. Nang sudia karuas di huriam Tuhan. Sian akka dakdanak na met-met sahat tu nama tua. Paringgas masude ruas mi ale Tuhan. Toktong masihol tumangihon hatam na badiay. Mangguruhon hatami. Jala mamuji pasangapon guarmu na badiay. Di bagas manang di tonga-tonga bagas ni nasida ganup marsada-sada. Asa lamar las ni roha, lamar taba-taba ma ale Tuhan. Di sudi akka ruas ni huriami Tuhan dinalau mamuji pasangapon guarmu na badiay. Ale Tuhan debata aman nami. Hubuto hami Tuhan. Holak kodo haposan nami. Jalahoma ale Tuhan hapursan nami. Dangadong pangalu-alu nami on Tuhan agia ise ali Tuhan iyang gosoho alani ima. Laho madalani tahun 2020 nom rap dohot maha ho ali Tuhan. Tuhan debata aman nami hodo nagok huaso. Martangia kami diaka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton nagali pamatang nasida Tuhan. Modom di podoman nasida. Nang dirawat di rumah sakit, manang dibagas nasida be, martangiak kami Tuhan. Ho mana mangalehon, hamalumon di nasida. Pasu-pasu manang para medis, perawat, nang aka ubat si panganon si inumon, na dikonsumsi dongan nabii. Boy malum nasida ale Tuhan. Nang sudiaka keluarga, na menjaga na merawat, say homa Tuhan, na mangalehon kesabaran. Pos rohan nami Tuhan. Tuk dogogom ale Tuhan. Dohot huasomi. Laho pamalupon ruas ni huriam na dibagasan parsahiton. Diaka ruas ni huriam Tuhan. Diragam niaka persoalan. Pergumulan di tonga-tonga ngulu nasida. Homa Tuhan na mamasu-masu nasida saluhut na mangurupi. Laho makamonakon parsoryon di ngulu nasida. Toktong matuhan pahoton haporsyon nasida nang dihami saluhut na. Ale Tuhan debata aman nami.
Dina yang pukon nami ma pertangyangan di sektor-sektor na adong di tonga-tonga huriam HKBP Pekanbaruan. Pasu-pasu mahami saluhut na. Lehon mas semangat disudi akar ruas mi Tuhan. Dina laho mandohoti menghadiri pertangyangani. Nang sudi hami akapar halodom laho makobasi. Nang diaka parpunguan kategorial. Dot sudi aka parpunguan na adong di tonga-tonga huriam ale Tuhan di ulon PHD. Tabay masihol ni roha. Tu sudi aka anggota di punguan. Laho madohoti parpungani dohot denggan hobar tulomo ni roham. Nang disudi Tuhan program-program na adong di tonga-tonga huriamon. Hu pasahat hamima tu tanganmu na badiai. Homa ale Tuhan na margogok kami. Asabui tol hasude aka ulon nami dohot denggan hobar tulomoni roham. Tuhan debata amanami saat dihoma daging nang todi nami saluhut na. Sesa dosa pangalasyon nami. Asatung tamaha migabe habauran ni pasu-pasum. Asima roham Tuhan. Tangihon ma tangyang namion. Nahu sobok kami holan marhite guar ni anakmu. Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Martangyak kami Tuho. Amin. Tabigima ede puji-pujian sian kor ama Tiberias. Jala sidungi muse tabigima muse ede kor sian seksi perempuan Huria.
Tapuji Tuhatta marhite edde nomor 208 sada dohot ayat 3. Asini rohama dihamu doho damena sian debata amatai doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhan nahina holongan di bagasan Yesus Kristus tajahama hatani Tuhatta di pertanyaan pamuhai di tahun 2026 ditongani Huriatta HKBP Pekanbaru. Ima sian natar surat di 2 Samuel bidu 22 ayat 44 sahatu ayat 50 sada. Tajahama hatani Tuhatta 2 Samuel bidu 22 ayat 44 sahatu ayat 50 sada. Ujahama dihita sude tapai huti hutma di bagasan rohatta. Akup ni nunga di paluaho au sian perbadaan di bangsoku. Nunga di pabakito au gabe ihutan ni akka bangso parbegu. Gari bangso naso hutadda mangului au. Gari halak napulik marga mangalesem-lesem au. Guru dokudo dioloi nasida. Merus do aka anak ni napulik marga. Jala akahitir do nasida ruar sian partano batuan nasida. Mangolu do Jahoba, jala tamado papuji-pujion partana batuaki, jala tibul do debatani hatuauku. Debatado silehon aka partubolon tuau doho papatuhon aka bangso tuau. Ibana si palua au sian aka musuku, hodo tongon patibul au maralohon aka alokku. Nunga di paluaho au sian jolma si bahen gogo. Di baheni pujioku maho ale Jahoba di tonga-tonga ni aka bangso parbegu. Jala edehonokku ma guarmu. Ibana si patibul aka hatuaon ni rajana. Jala ibana mabahen asini roha tu jolma naung miniahan nai. Tu si David doho tu pinoparnai. Rodi salileng ni leleng na. Ima sahakna. Shalom dihita sude. Horas.
Mauliat ima di Tuhan pardenggan basa, di paluas dohita di Bornginon marpungu patupa pertanyaan pamuhai di pertanyaan sektor na di patupa di tonga-tonga di huriatta HKBP Pekanbaru. Macelas doroha amang inang ditiki di patupa evaluasi, macai semangat do akaruas ni huria madohoti pertanyaan sektor. Nang pe arong dope akasi parukil honotta, ala godang dope akan nasubui madohoti pertanyaan sektori. Molo alani akan hurang hipas do, dang boy dohonotta nasida nalosok. Alai molo hipas do jala margogo, alai dangro tu aka pertanyaan sektor, onma nagabe pergumulan dihita. Tarlumobi ma dihami aka parhalado. Buhado asalam tu retana, turinggasna, rohani sude akaruas ni huria lahomat dohoti pertanyangani. Amang inang di pertanyaan pamuhai Bornginon, nung anaking tabige pacahaon di hata ni tuhatta, na parjolo naing pasahaton tuhita, taringo tu puji-pujian na pinasahat ni Raja David, marumakon edde tu debata. Siala pangurupion di debata tu ibana dina mangadopi ragam ni akahamaulon. Mulo tajahas yan ayak sada amang inang disi di surat todo songod dia pergumulan ni anadopan ni si Daviti, Raja David tate. Ala ni hacit ni pakilalaan na, ala ni godang ni pergumulan ni, sampai di gobarhon ibana do ngoluna di bagasan hagulapon, di bagasan kegelapan. Jala di do ibana do disi, tung mace godang do akan makasugohon ibana. Hape sa sitong na akan naringgad do di bahen ibana. Alai tabereng mamuse ala say marhaposan ibana tu debata, di ayat 22, mamuka sen ayat 22, tabereng madisi, adong panidangion ni Raja David, ala say toktong ibana mangolu di magihuton lomoni rohani Tuhan, jala torus ibana mangulahon na pinatikon na, torus ibana mangulahon hatana doho lomoni rohana, gabe dilehot do pangurupion tu ibana. Jadi di bahin ibana mapanidangion, songonon marido ibana, ala ni debatado, debata partano batuaki ubahen boyaw monang maralohon aka musuki. Allah itu menjadi benteng yang kuat, kota yang kuat bagi dia, yang melindungi dia, gunung batu yang kokoh ima di patudos. Allah itu menjadi seperti perlindungan yang sangat luar biasa yang tidak tergoyahkan, tidak bisa hancur. Molo say niulahon, lomonirohan di debata, say mangolu iba di bagasan hatana, nitiop torus hatanai, ima dido ibana gabisa de kekuatan, mangadopi akahamaulon, jala di padao do suri akamusui, gabe monang do ibana gariada ima di ayaton muse. Bagian na parpudi na tacahan na kinani. Di sini hati dakon ibana do babua na holan alan di debatado ibana monang jala dipuji ibana ma debata dido ibana maulihate siala sude pabahenan na. Debatado na mga linggomi, debatado partano batuan, ido ubahen gabi marhamonangan. Minggu estomihi di minggu nanengro, paingoto kita asa tabahin ma debata gabe partano batuata. Molo Martin Luther madok di edetay Jehovah debata tado partano batuata musuta ikon taludo di bain pangondingana iyang gomusui imasi bolisi jorbut do tahini
mangalo mangagojol mai dam nau na mangatu Jehovah de batata do partano batuata musutai ikon talu do tung BHP gogo na ikon talu do alai ikut jumolo ma de batata paloas mangula di bagasa dirita asa margogo hita. Alana hadagi ngonon amang inang sangat rentan, rapuh. Hadagi ngonon molo mengadopi pergumulan, saya itu do neng ikon instan sude ate hatop manyan selesai. Hatop manyan lau pergumulanon, hatop manyan selesai paru kilonon. Gabe lupa ibana mangasahon gogo di debata ujung nagabe rapuh. Arong maano nama dok, toy matu sama holau inong asa malum sahit mi tunapis tarnin na ujung na torlau kan? Malum do, satu kim malum marsugo na muse gabe manobbo ahamay dokon erang arok kapigunan yon ujung na gabe menghakimi lamtab ba madosa na lamtab ba masahit na. Songonima molo mangasahon gogo. Alay iko pangasahon todo hagogoon di debata itu kekuatan utama yang membentuk kita menjadi bisa kuat. Membuat kita mengerti rencana Allah dan membuat kita bisa sabar. Hanya ketika kita mengandalkan Tuhan. Amang inang, mungkin heado hita sude marnida tembok Cina yang sangat besar. Tembok raksasa. Mungkin amang inang ngahea adong nalau tu siate. Molo adong itu pengalaman yang luar biasa. Molo dang lau do petusi songonau. Saya dipasu-pasu Tuhan mahita. Anggiak bui hitamu saya lau tu siate amang inang. Amin. Bui tabering tembok raksasa na dibangun di abad ke-7. Jala pembangunan yon berkelanjutan sampai beribu tahun. Panjangnya sekitar 21.000 kilometer. Sian luar angkasa boy doin na di ida ala ni Balgana. Tabering majo gobar nate, paling tidak membayangkan dulu kita. Bermimpi baru mewujudkan supaya kita pergi ke sana. Olodo hamu amanginang, olodo hita sude. Anggo mardalani tabo do ate. Ala baru mulak kami mardalani natuari. Hurok tua karongan, molonga mardalani hita. Dangolan mardalani, family gathering untuk kekompakan. Harus semakin semangat, unang gali-gali. Molo nunga hehe semangat, unang hehe mobe. Niku tunasida. Taida mak nyom mane. Ahulang gabar dohwida. Alay matchay gadjakya donin na tembok Cinaon. Ahado tujuan nyon ubahen polaon dibangun. Tujuannya adalah untuk melindungi orang-orang Cina, bangsa Cina waktu itu. Asa moloro musuh boy dihempang. Dang murah nasida ay tibo doon ninna ate. Tibo jala maul do musuh neng masuk tu wilayah nasida. Ikut jolo dilewati doon. Bayangkan beribu tahun berkelanjutan dari satu dinasti ke dinasti yang lain. Baru pe asa selesai pembangunan nyon. Luar biasa. Tujuannya untuk membuat negara menjadi aman. Jauh dari yang namanya perebutan musuh. Asa unang kalah nasida. Ali amang inang, songonon kokoh nion, di tahun pertama setelah ini selesai, Cina itu menghadapi musuh-musuh yang sangat kuat. 3 kali mereka mengalami kekalahan yang luar biasa. Ahmad bahen, dihancurhon musuh itu tembokon? Tidak. Menghancurkan sebuah negara tidak harus dengan bom atom. Seperti yang di Hiroshima itu dan Nagasaki. Tidak. Tapi melalui apa? Roh musunai disogok penjaga nih tembok Cina. Holat disogok, paluas kami masuk nina. Masuk sude, talu. Mereka pada waktu itu fokus membangun fisik. Membangun tembok yang begitu megah. Alai lupa nasida membangun manusia. Lupa membangun manusia. Supaya manusia ini menjadi kuat. Bisa berintegritas. Bisa dipercayai. Memiliki moral yang baik.
lupa. Atar songoni do boy masa amang inang ditongan di keluarga. Macai ulihian jabon. Macai bagakian togu berengon bahan na terbuat dari bahan-bahan atau material yang terbaik. Alai di bagasan rapuh. Amata inata dang masih pakulingan. Amata inata do anakonna dang arong parsauran narosu. Amata rosorodo tu jabuna. Manang moloro holan mangan. Dungi lau muse. Atar songot di hutan mai mace gudang noeng kan amang inang. Akada dana nape dang pola adong parsauran na nadinggan di tongan di keluarga na. Komunikasinya juga sangat minim. Rumah itu kelihatan megah sekali. Jala di do pe muse tabay matupudi bain kolam renang nin nate. Di bain muse kolam renang basay merenang do di siatong akada danaki. Alero kon ni lau sebulan nai dang ipake be muse. Kenapa enggak berenang kau nak? Ah enggak mau mama menemani saya. Pergi saya nin nate. Enggak usahlah di hotel sana sajalah sama kawan-kawan ninna. Lam uli do torus bagason amang inang. Tapi di dalamnya sangat rapuh. Anak-anaknya tidak tahu kemana perginya. Ibunya dan bapaknya sibuk di luar mengerjakan segala pekerjaannya. Anak-anaknya kurang perhatian. Akhirnya menjadi anak-anak yang tidak kuat. Lau may bana tu luar. Arong mama ngajak nyobahin na asaw nang semar sakko. Inum mau sotik nina. Diunum. Bah sukacita dia. Perasaannya semangat. Hapi haro na dilehon narkoba. Sekali diberi menjadi ketagihan. Satu kinari sinasadanay muse elileng mamulak idiero ninna. Di mana kamu? Di luar Hollandido. Jam berapa nanti pulang? Nengok nantilah ninna. Dang ramulak saat tu jam 2. HP nang madabudo tu bagasan pergaulan bebas. Amang inang. Seperti tembok Cina tadi, itu sangat-sangat kuat. Tetapi kenapa bangsa itu menjadi kalah? Karena memang tidak dipersiapkan manusianya. Sehingga bangsa itu pernah mengalami kekalahan yang luar biasa. Holan alana disogok do sasahala. Dengan uang yang tidak sebanding dengan membangun tembok raksasa ini. Jadi bohado bahenon asa kuat tapi asa unang boy talu alani musuh dakolan bangunan. Tapi yang penting adalah membangun moral, membangun spiritualitas, membangun keimanan, asa kuat. Jaladang tergoyahkan, songona didok di sidaviti, debatado partano bato aku ninna, di bato ibana do ibana raja, dang nasuarong kekuatan na. Bahenon na mengandalkan ni asabuhi ba na mga lumuso, tapi dia mengatakan hanya Tuhan kekuatan saya. Pengharapannya terbangun karena dia bersekutu selalu dengan Tuhan dan melakukan kehendak Tuhan. Amang inang, di tahun transformasi pengajaran iman di tengah keluarga, tarjodoh hita sude amang inang asa tabahin keluargai semakin kuat. Supaya keluarga kita semakin kuat, mamereng akan masa di partikianon, di era digitalisasiun, macegudang daboy menghancurkan keluarga. Amang inang hiado tabiring gabarot tahe, au lumuhid do rohaku mamerengon na jolo, ditikidak dana kau. Arong sada, naginwaran na keluarga kongguan. Tabo to do roti kongguan, lumodor hatta mga langi. Anggono yang dang berak ate. Ah, tuh maka danak matsi manis-manis. Niliho pe tu danak enggak mau nin nate. Unang joy toronatong nasa danay rijo barjolo. Ngetor tari da rahasia ate. Tapi naking nang mabay surprise do. Iya. Kamulo roti kongguano kan. Arong do disi gobar ni ina. Gobar ni dua danak. Iro tahe. Aku molo sehubering ina jolo na tabo mahal ako puang. Hudul di meja kan? Adong kue. Je molo binereng ina jolo. Bah
tabuhiat do berarti kuyo, memang tabuhiat do kui. Apalagi nageleng-gelengi kan. Ale somal naon mulo tebar udo nadong. Jangan harapkan di hari-hari biasa, di hari istimewa do nadong. Anggo ipe molonga adongon, itur dia hana matong, dikocok nama minuman. Ipe na jolo, molo adong susu kaling, wah nga luar biasa ya te. Anggo noeng daktaral lang be. Tiba heni om mani kan, nakompak malakon, naroha kan, adong kuena. Jadi na melukison, kujaha-jaha mangulu dope si Bernardus Guarna. Jadi suku may bana bahasa puang baromu keluarga ng arong bapak na disi. Jadi dokoma, tugasku kan hanya mendesain gambar itu. Dan pada masa itu tahun 70-an, yang pergi kan ke pasar, ke toko itu ibu, bukan bapak, Nina. Olan ido alasanna, ido. Jadi tabereng may ni, tabuhiyap manasi dari siate. Ay torodoy jurhuna jolo molohu bereng onate. Amang tabu na hingon naroha. Habis sonari harui bay 10 songonon, sataw nai piraggaw niate. Ini mereka sangat enak sekali. Tapi sekarang lupa saya tadi gambar nera kubotoi dia be. Dung di zaman digitalisasi digatima dang mangalang kue benasida ale maniuk handphone. Tolucak maniuk handphone. Ale bapak na nang sirope. Ale nuay ngay sibe bapak na ate. Naturia do bapak nai nin na matupelukisi. Daku botoy pokok na ulok ku melukis nin na mendesain. Ale di suku mamuse kan buasa do nin na. Ujung na arong mamuse di era digitalon, lau pemasaran asa hatop patop, boy matong manuhor secara online. Jay na jolo nin na bapak na nalau do mardala-dala ni menjajakan kongguanon. Door to door gitu. Alay di era digital noaing, ala nunga secara online, dang pola si mardala ni ben na bapak ne. Jay nga boy be rap dohot, keluarga na ima songon yon naneng si paturu honokon. Ngay si be bapak nasida. Ngarap be nasida nih ha kan ganteng do bapak nih HP. Ngapungu be nasida disi. Alaido dibahet disi pesanlah secara online. Sekarang sudah bisa Nina. Berarti dang sibuk be bapak nih ngaboy be nasida sekeluarga menikmati kue. Alai anggo dalam skop huria. Tu dia do bapai dakya marminggu Nina te. Tu dia do bapak, dakya pertanyaan. Iya bapak sedang kerja, nih namara ate. Noeng rikotian, rikok situ tuh. Pengajaran iman di tengah keluarga bukan hanya melalui ibu, nang. Tetapi juga ikut bapak. Ala nanak kolan anak ni amo inong nih, ale anak ni amongnya juga ya. Daudo mana madok komolo malo anak ni among nadi. Molo somalo inong nadotongi ninna. Sama-sama anak kita, sama-sama kita mengajari, sama-sama kita mendidik, sama-sama kita membesarkan. Dei doa manginang. Molo di era 70-an memang gencarnya pendidikan anak itu, pengajaran anak itu lebih ditekankan kepada ibu. Ale anggo di zaman si sonari mamereng kecanggihan di teknologi, kemajuan zaman yang sangat pesat, tidak bisa lagi hanya ibu yang mendidik. Dan memang supaya adil harus ikut bapak mendidik. Setuju? Setuju. Karena itu anak kita. Unang doala di ITB, wah inilah anak bapak itu, ninnate. Alay molo tu swasta, sungun ninong na do natong, ninnate. Tersinggung kita si bata, kan? Tapi bagaimanapun anak itu, di swasta atau negeri, sekarang yang paling penting bagi dia adalah bagaimana dia bisa bertumbuh, menjadi kuat, menjadi anak yang handal dan tangguh. Beri kamu amanginang noai ngodak danak ate, ale syukurlah anak-anak kita ada di sini. Anak-anak sekolah minggu, apalagi yang di Marsaringar luar biasa anak kita. Suaranya tadi luar biasa kan? Suaranya kuat kan? Senangnya kalian ikut ibadah seperti ini? Kuat dulu jawab nak, senang. Senang Nina. Jala berek kamu manginang molotoruso dohok-dohok tu pertanyaan. Itu menjadi sebuah habit atau kebiasaan yang tidak bisa ditinggalkan. Kemana kau mak molo Nina?
ke gereja, ma ikut aku, pasti Nina. Karena dia senang dengan komunitas itu. Selama kita menunjukkan yang baik di komunitas ini, itu akan terwariskan kepada dia. Alanita jaga terus sama nginangate, mulu makatai hita arong isi danak, unang arong aka narorang. Unang arong aka pakatayon nama bendasida gabe tarsonggot. Perilaku juga teladan yang baik mari kita tunjukkan. Terbiasa doyan non. Alanima amang inang di tahun pengajaran iman di tengah keluarga. Jalaan non di pertanyaan sektor adong nama sehali pertanyaan di keluarga. Baik kamu masih naking pertemuan persekutuan songon keluarga kongguan sudah lengkap semuanya. Aleolodo memang barang adong be amangi manang satabi amang inang inangi holan inangi nama manang holan amangi nama. Buhado bahino kudong do piau doho pertanyaan. Edang bui masoho pertanyaan. Ate. Molo neng gabung pedoho barjabu manang doho keluarga silakan. Molo holas sahala tapi belum dinggan. Ate. Bui hitamar sahur doho Tuhan ni. Tabahe ma persekutuan tay gabe persekutuan nalam kuat. Amang inang adong doho jaha songonon. Memang ngayahu pabuah itu hita. Taringo tu kekuatan ni sada keluarga. Kuat satu keluarga memang harus seperti Daud. Kembali kepada persekutuan yang indah dengan Tuhan. Toru si bana marsaur doho debata. Sonari hitabe balik matusi. Di sada tulisan anong dohu jaha songonon amang inang. Ya. Anong didok songonon. Dakpola maul menghancurkan sebuah peradaban. Peradaban suatu bangsa. Tidak sulit kok untuk menghancurkan sebuah negara atau sebuah keluarga atau sebuah komunitas. Simple caranya Nina. Alehuwa majoon dalam skop na lebih besar. Ya. Jika ada niat untuk menghancurkan sebuah peradaban bangsa, arong manin na tolu na perlu dihancurkan. Apa itu? Hancurkan tatanan keluarga. Gimana perjul? Ya, buat sibuk semua orang tua. Sampai mereka tidak punya waktu bersama anak-anaknya. Buat mereka berdua sibuk sesibuk-sibuknya. Sehingga mereka tidak punya komunikasi. Melununga songoni galima keluarga. Anak-anaknya pun kita tidak tahu kemana. Mereka pun menjadi anak-anak yang mencari jalannya sendiri. Akhirnya mereka jauh ke dalam berbagai macam pergumulan. Narkobaisme, premanisme, dohot nagin warana pergaulan bebas, judi online, games online, nama bay nasida gebedausian parsauran. Hancurkan tatanan keluarga Nina. Napa dua hon? Hancurkan pendidikan Nina. Buat guru-guru itu tidak memiliki semangat belajar, mengajar. Abaikan peran-peran guru Nina. Bahin nasida tertarik kepada hal yang lain. Sehingga mereka lalai mengajar anak-anak supaya menjadi pintar. Molonunga sanga lalai guru dan konsen be mengajar, bayangkan anak-anak kita itu semua menjadi anak-anak yang bodoh. Apa yang bisa diperbuatnya? Tidak ada. Keluarga menjadi lemah, gereja menjadi lemah, negara juga menjadi lemah. Yang ketiga, dikatakan untuk menghancurkan sebuah peradaban, sebuah bangsa, hancurkan keteladanan dari para tokoh dan rohaniawan. Ajak mereka berpolitik praktis, ajak mereka melakukan hal-hal yang menurut mereka menyenangkan dan jauh dari Tuhan. Bayangkan amang inang, jika sempat teladan orang tua tidak ada lagi, teladan tokoh-tokoh tidak ada lagi, teladan pemimpin-pemimpin tidak ada lagi, teladan rohaniawan tidak ada lagi. Mau kemana kita? Hancur semua. Tidak ada teladan. Amang inang cukup natului bisa menghancurkan peradaban dari sebuah bangsa. Dan negara kita rentan kepada kehancuran peradaban. Untung mak halak batakon macai di hari kotor dope akaparsauran. Di hari kotor dope pendidikan. Ido kan amang inang?
di hari kotor dope patuduhon teladan. Sehingga keluarga kita tetap menjadi kuat. Nah amang inang, songon turpuk tadi bornginon debatado jahobado partano batuata. Kembalilah kepada Allah. Kembalilah kepada firman-Nya. Ajak kembali keluarga itu beribadah kepada Tuhan. Supaya keluarga kuat, gereja menjadi kuat, bangsa kita juga menjadi kuat. Jangan mau tatanan keluarga dihancurkan oleh kesibukan, oleh pekerjaan yang banyak. Sebanyak-banyaknya pekerjaan, berikan perhatian kepada keluarga. Terkhusus mau tuaka keluarga muda. Ati amang inang, anggo aka inong among langsia, menikmati nama halakon. Alay torus mapaingot tamu amang inang, aka poda naulina denggan. Dinapatuluho ni mahamunaking. Jadi teladan di haporseon, di perilaku, di akapabahenan, jadilah teladan supaya keturunanmu semakin kuat di dalam Tuhan. Atau ngamang inang di pertanyaan sektor lamringgas mahita sude. Amin. Sude mamangalehor rohana. Moloarong dope nasiro masih beta-betaan mahita amang inang ate. Senaing dunian hubahen ahaduate songon sukun-sukun. Ahado mabahen hamu amang inang gabedang ro tu pertanyaan. Pilih salah satu. A. Multiple choice. Ate. A. Tidak ada waktu. B. Ahamuse. Jarak rumah jauh. C. Konsumsi. Ninate. Opat. Terlalu capek setiap hari. Mana jawabannya? Mologum orang do madok konsumsi. Hapus. Ate. Berarti tidak perlu konsumsi. Mulai doko do palo jahu ninna. Atau leo matikim molo subui pe minggu naro. Na pasti marsaorma dohot Tuhani. Molo terlalu sibuk do. Bapinomat inangi. Unang apala dua cadang rok manang marga tigati. Selalu ada solusi karena manginang. Selalu ada solusi. Alay si patah songodido. Molo godang si dalian. Dangarong na jadi memang ate. Alay alani nuaing di taonon ikut semangat mahita sude. Apalagi menjelang jubileo mini ikut semangat mahita amanginang. Tapatuduon mahasadao di tongan di huriaon. Jalatarida may marhite pertanyaan sektor. Nama si urupan hita saling mabeta-betai. Jalalas doroha di taonon nunga mekar pengayoman. Ngataba dua sektor ta. Nunga 10 pito. Ya. Imasitanya konota. Najolo na sida godang jemaat di si. Ale noeng nunga dibagi be. Bagito lumaate. Ale kopos doroha. Unang agagabi moti dihamil. Sungod dia mahon. Tidak masalah sedikit atau banyak. Yang penting adalah semangatnya menyala-nyala. Asa tetap roh hita sude. Hita maapina ati amanginang. Asa bui semangat akana asing. Dang bui sude roh akaruasi. Ale molo hita do masih beta-betaan. 2 pesahala tu pertanyaan. Ngagok jabuni inang nisibutet. Ate. Dang longa-longabe na petik kita masih paingotan jala masih beta-betaan. Saya diramoti Tuhan mahita amanginang, margogo mahita mabahin keluarga, gabe sada tempat, membekali sude. Akan adong di keluarga tay asa kuat nasida, tidak pantang menyerah, songon akan disogok nakinate. Asa buwe masuk tu inganan nana yang si serbuon ni musui ya. Tapi kuatlah kita, mari kita kuat karena firman Tuhan, supaya kita selalu dimenangkan dalam setiap pergumulan. Amin. Martang yang mahita. Maulia tema Tuhan para siroha didenggan di basam naung palwasok kami Tuhan marpungu di bagas jorom. Patupahon pertanyaan pamuhai di tahun 2020 nomon di Huriam HKBP Pekanbaru. Nunga di paingot tohami taringot tuhatam. Namargogo situtudo akan namangasahoko Tuhan. Jaladapotan hamonangat do akan asay mangolu. Mangihuton lomoni roham songon Raja David. Nang peraja ibana Tuhan.
alay torus do iba na marhapurus at tuho, jaladang di pangasahon gogona pikiran na, do akahamaloon na, alay gariada tuho do iba na marlojong, mologodang akapargumulan na niyadopan na. Gabi di hamon akokodo iba na Tuhan, di palwaso do iba na mga rajay bangso Israel, jala sude do tumangihon iba na, gari akka musuna gabi tuduk do tu iba na, ala marsahala iba na. Marsahala do hami bahenom mu Tuhan, akaparhaladom do akarwasmu, molo say torus hami marsaor do hoto, hola dibereng musunami pehami, pitor sumurut do nasida. Ala dibereng balga ni huasom, na adong dibagasad diri nami. Ala ni homa Tuhan na paingotok kami. Asa torus hami marhapurus at tuho, mabahik ko gabi partano batuan nami, benteng kekuatan nami, dada aka arta hamoraon ni portibi, nagabi hapurusan nami manang si pangasahonon nami, ay nabuhi salpu doi sude. Alay hagogoon nami pe, mga dopi akatantangan pergumulan dito nga ni portibion, ima hatam na badiyaido Tuhan, na mabahik kami gabi kuat, tangguh, handal, songoni dito nga ni keluarga gabi margogo mahami sude. Margogo ama, margogo ina nang akayanakon, dang mura di taluhon hagogoon ni portibi, tung songod dia pe Tuhan gogona, alay molo tok-tok kami mangolo di bagasan ho, gabi kuat mahami sude. Mauliate ma Tuhan, say top pamahami, gabi akajolma na beriman tangguh, beriman kuat, boy dipercaya manang berintegritas, asa anggiat mangulu namyong gabi pasu-pasu di keluarga, di huria nang ditongan ni bangso namion. Tuhan diberi kodogodang ni aka parukilon, di aka keluarga, songoni nang ditongan di huria ditongan ni bangso nami pe. Romaho Tuhan, pulihkan mahami, jala ajari hami mulak tuho, say bahen ma Tuhan, parsauran ditongan di keluarga gabi awal ni sada persekutuan, natugu asasian keluarga borhat manasida mabahen nakahaulion. Say bahen ma keluarga nami keluarga na kuat, keluarga na masya holongan, keluarga na say toktong maporus tuho Tuhan, topa akayan akon nami akana burju jala na pistar, na say tangi di podami, jala ajari maama doho ina, torus na sida Tuhan, mangajari anak konna, songoni ma di partangyangan na parjoloon Tuhan di taunon, hirim hami doa siniroham paringgason hami sude, mangalakahos si majoja nami tu aka partangyangan sektor, urupi hami Tuhan, asa anggiat lam masihol hami, marsaur dohoto, mabigi hatam, asa gabi tang hapor siyaw nami, pasu-pasu sudia kaparhaladom pargogoy Tuhan, manguduti sudia aka ulaon pakobasyoni, leho di hami semangat doho las ni roha, margogo mahami siyan nasa roha nami makobasi ruason. Tuhan sudi ruasmon siyan dana sahat tuna matua, hupasahat tami matuho jagai manasida pada usia naka parmaran, namarsahiti seho mapamalupon, pasu-pasu aka namangubati nasida taruli ma habisuhon nasiako, akan nagale margogo ma akan namarsak tarapul ma, akan nadibagas sa padilian patubu pakirimon, akan namarlas ni roha ma dibagasan ho. Atong maulihate ma Tuhan on mahami, naradido hami pakyomu mabay na kahaulio di huriaon, tarlumobi ma mendukung sudia ka program kerja, secara khusus ma pertangyangan sektor, masih beta-betaan mahami, jala torus mahami di bagasan semangat mangulahoni, halasok kami do partabaan di dua sektor di tonga-tonga ni huriam, ima pengembangan di sektor pengayoman, sai dengan may mardalan Tuhan, sai pasu-pasu maruasmu do parhaladom nadong disi, margogo manasida mabuhaton akapakubasion di sektor na barui, jalalam tabba mas semangat las ni roha nasida, songoni mahami Tuhan mendukung mahami di saluhutna, pengembangan di sektor di huriamon anggiat maditaunom, sude bersemangat marsiadu mabahin nadinggan di hadapanmu. Mauliate ma Tuhan sahat tuho mahami sude, ramoti hami jagai mahami, di nama kobasi huriampe say di bagasan linggo mamu mahami, nang dina tari parhami Tuhan tu ari na barui rapoko mahami. Di bagasan Yesus Kristus, posdorohan nami di sesahodo dosa nami.
mauliate madiho. Amin. Taparari ma edeta tapasahat mapiliata tuhata. Sada ayat nari. Tuhan baik mauluku, maradiai madio, bagaimana gigiku memuji pasanganmu, Rak mahita pasahaton di tangyang hatopatay.
Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sa Roma harajaonmu, sa saut malomon iroham di Banua Tongaon songon na Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan setiap hari, sesa madosa nami songon panesa nami. Palua mahamisian pangago, ay hurona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon sa liling na. Didongani asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus, do holong ni rohani de bata ama, doho parsauran ni todi porbadia ma hamu saluhutna. Amin. Hudul mahita sude amang inang di hudulatta, ala adong do sautik di parade huriatta, makanan ringan, lau paula gogo mayate, pasikopon las ni rohatta alani dibagi seksi konsumsi ma, nang pe amang inang sederhana na pinarade ni huriatta, las marohatta hudul mahita asa jolo tatangyakon. Hudul mahita. Ate, hudul mahita amang inang ale anon.